Ĩtina wa President William Ruto kũtangaasa andĩki atũnĩka mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o silikalĩ ya Kenya Kwanza, ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmakathĩĩe ĩtambya yĩĩ na kũweta kana nĩmeũvikĩĩa kwaĩlya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. Maineena mũsyĩnĩ wa Kitui, ene nthĩ aa na ala maĩ na ũtanu mwingĩ nĩmakatha President William Ruto kwa kũmũsakũa Jonathan Mweke, na ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Kitui na tikiti wa kyama kya UDA ta mũandĩki mũtũnĩka mũvĩanĩ wa mathaũ na inengo sya amũika. Aiweta ta ũunĩko mũnene kwa kaunti ya Kitui ĩtina wa kwĩthĩwa anamwolotile Penina Malonza kwĩthĩwa nzamanĩ yake ya maminista mũvĩanĩ wa ũtalii, kĩthĩo na nyamũ sya kĩthekanĩ. Makwa nĩtawa Mũvalũkũ David wa Nzomo, kana Katajiri, nĩ mwĩkali wa vaa Kitui Town. Nĩna mũvea mũnene mũno nũndũ wa Doctor William Ruto, ũla nĩ president witũ, kũtũnenge CS Penina Malonza, na nĩwasyoka suo atũnenge PS Jonathan Mwangangi wa Mweke. Yes. Ũla nĩwe PS wa Sports and Arts. Kĩla tũtonya kwĩa president witũ William Ruto nĩ mũvea mũno, nũndũ ithyĩ mbaĩ ya Mũkamba nĩtũlikile nthĩnĩ wa serikali. Yes. Na kĩla tũtonya kũkũlya president, twona ivĩla ingĩ ta CSs, no tũkwĩkwatya tũkwate CSs kuma vaa Kitui Town. Naitwa Tatu Wambua, mkaaji wa hapa, mama wa jua kali, ambaye mama wa chini sana. Tumeshukuru sana, tumetoa shukurani sana kwa rais wetu kutuongezea viti na kutuchagulia kijana wetu Jonathan Mweke. Tumeshukuru zaidi. Na kitu ingine ningependa kueleza mheshimiwa, usitusahau. Usitusahau watu wa mashinani huku, vile ulituahidi utatembea na sisi, usituache. Sisi tuko na wewe nyuma kwa nyuma. Kwa masyĩtwa nĩtawa Moses Mũtũnga Mũnyũia, nĩtũngĩa Mweke mũvea vyũ nũndũ wa kwĩthĩa na ũtongoi, na nĩsĩ we akili yake nĩwĩsĩ kĩla wakwata athũkũme ene nthĩ nesa. Ũngĩ kya kelĩ, nenda kũtũngĩa president witũ William Ruto mũvea nũndũ wa kũtũsakũĩa mũndũ mũseo, na ũsu nĩwe tũnaendaa. Kwoou Mweke tũthũkũme nesa, naitũ nĩtũkũkwata kw'oko. O na wĩ o vo, amwe ma ene nthĩ aa maikatha ĩtambya yĩĩ nĩmathingĩla ngwatanĩo lembetanĩ ya Ũkamba katĩkatĩ wa ndongoi, maiweta ta ya vata na vena vata wa kũkwatana kwa vamwe kĩeleelonĩ kya kũkĩlya ĩlembeta yĩĩ na kũnenga ndaĩa ndongoi ya ĩlembeta yĩĩ na ĩngĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩ Fred Makasi. Kĩla ndonya kwasya, nĩtũngĩa Mheshimiwa Ruto, mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, mũvea vyũ nũndũ wa ũtwosea mwana witũ. Yes. Na nĩwasisya maasũlaa make. Kwoou twĩtũnga mũvea vyũ, Mweke ndũkolwe nũthũkũma. Na kĩla kĩngĩ ndonya kũmwĩa, ũla ũlawa mĩtũkĩ andĩke vandũ, nĩ kana ngome ya Kitui na ya Ũkamba vala yavika, kingpin waitũ nũmwe, na etawa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Anengwe ndaĩa, tũkwatanei moko nayo tũthũkũme Akamba onthe vala mavika. Kana Akamba tiw'o? Nĩ sawa sawa? Kailiu kau? Kalonzo anengwe ndaĩa na tũthũkũme Ũkamba tũvikĩsye andũ a wĩa. Ũla mũkutano mũnonie Sunday kũya Masakũ, ũnaĩ union ya ala mavalũkaa. Vo vayĩ kingpin, kingpin nĩ wĩva? Kalonzo wa Musyoka. Ndilivoti Kyeni TV kuma kauntinĩ ya Kitui, Titus Kavinga wa Mũtukũ.